Ағбандағы Каратановтың адынаң хоос школазы город кінінде Хакасская орамада орнахча. Амғы чарых ӱс хадылығ тура ырахтаң ох кізі хайиин тартча. Мында городтың кічіг чуртағҷылары хоза ӱгредіг алчалар, хоостар чайирға ӱгренчелер. Оларның паза мындағы ӱгретчілернің тоғыстарын аймах кӧзідіглерде кӧріп аларға чарир. Ідӧк халғанҷы туста школа ибіре тудылған тимір сиденде хоостар сығарылчалар. Амды паза пір оңдай чуртасха кирілче. Городтың чуртағҷыларына паза республиканың аалҷыларына наа чарых орында аймах чайаачы кізілернің тоғыстарынаң танызып аларға чарир. Пӱӱл октябрьдаң сығара пістің зал азылған город сары. Пістің мында отдельный раздевалка пар и вход. Кізілер, олғаннар килчелер, экскурсиялар ирт сыхханнар. Пӱӱл уже кӧп школалар кӧр полғаннар. Наа кӧзідіг залы азылғаннаң пеер сыбыра городтағы школаларның ӱгренҷілері экскурсияларға килчелер. Кӧзідімге неделя сай мында ікі-пизер ӧме пол парыбысча. Аннаң пасха мындағы тоғынҷылар городтың музыка школаларынаң хада пірге пір программаҷа тоғыс апар сыхтылар. Мында аймах темалар хоостыра мастер-класстар, чайаачы иирлер паза даа пасха тоғазығлар иртірерге пӧгінчелер школаның тоғынҷылары. Олаң айда город аразынҷа пас чӧрчеткен кізее пеер киліп, аймах хоосчыларның тоғыстарын кӧріп аларға чарир. Іди ӱр ниместе Новосибирск городтың чуртағҷызы автобус килгенҷе мында чапсых хоостарнаң танызып, тузын тузалығ иртіріп алған. Пеер килген кізее маңзырабин прай пӧліктерні кӧр парыбызарға чарир. Экскурсовод полған на хоосты чарыдар алай ба чайаачы устаңар чапсых нимелер чоохтап пирер. Пу выставка ікінҷі уже. Пастағызы хынығ выставка полған, город Пермьнің Союз художников тоғыстарын ағылғаннар. Аны кӧп арах кізілер кӧр полғаннар. А пу выставка ікінҷі, красноярский художник, заслуженный художник Российской Федерации Козаков Георгий Васильевич. Аның выставказы мында пейзажтар, разный периодтардаң. Паза ікінҷі аның тема «Цветные сны», ол локальный чааласхан ойыннарға. Килгем художниксер, заслуженный Россияның, искем, ол Георгий Козаковтың прайзы картиналар мағат, мағаа кӧңніме кірген пу хоос сіліг, тағлар, суғ мында, Енисей, ол Дивногорсктың, аны хоостаан. Каратановтың адынаң хоос школазында пу кӱннерде хонҷых Тыва Республикадағы чайаачы устарның тоғыстары сығарылар. Хоостардаң пасха чапсых кічіг скульптураларны паза статуэткаларны кӧріп аларға чарир. Чоохтирға кирек, олар Тыва паза Пӱрӱт чирлерінде учурапчатхан агальматолит тастаң иділгеннер. Надежда Боргоякова, Владислав Пустовойт, хабарларға.